worked so hard. Wel, dyma ni yn Pencampwriaeth Fitzhugh. Thank you sincerely. Mae'r beirniad Ann McPherson wedi dechrau tynnu'r brydiau ymlaen. A Jessica Williams o Dywyn sydd gen i westau. Jessica, gwed wrthon ni, beth sy'n digwydd? Pwy sydd wedi dod ymlaen i'r rhestr fer? Wel, mae gen ni'r Hereford wedi dod ymlaen, yr par limousine, y pac fawr yr limousines wedi dod ymlaen. British Blue, Prydeinig, ni'r Longhorns wedyn, rhain o'n i'n deud o gen cymeriad, Shortons a'r Highlands. Ie, braf gweld y brydiau cynhenid yn dal i tir heb os ac o'n i bai. Chydig o siom i ti, dwi'n siŵr, ac i fyny hefyd bod y gwartheg Dion ddim wedi dod ymlaen, ond... Ie, yndi, ond dewis y reiniad ydy. Fel na mae'n mynd. Ond mae'r limbs, dwi'n meddwl, werth i'w gweld. Drychwch arnyn nhw, maen nhw'n enfawr. Paul Dawes yn arwen y heffer. A drychwch arni. Drychwch ar ei maint i. Mae hi yn enfawr. A'r tarw drws nesau iddi. Maen nhw'n bar go special rhain. Stephen O'Kane yn dangos tarw Thor Atkinson. A'r teulu Atkinson wedi cael sioe i'w chofio. Wel, haf i'w gofio. Ni wedi ennill prif Pencampwriaeth y Biff Fitzhugh, wrth gwrs, gyda'r fuwch blond yn dod, Jess. A nawr, yn cael tarw yn y Pencampwriaeth yma, Paul Dawes wedi yna. Dyn More Perfection yw enw'r heffer yna. A maen nhw'n sefyll allan, mae'r limousines yn sefyll allan. Wyt ti'n gytun? Dwi yn gytun. Maen nhw'n gry. A dwi'n meddwl bod y beirniad Ann McPherson bron iawn yn barod i wneud penderfyniad. Mae'n sgwrsio fo'r stiwardiad. Ac i esbonio i bobl gatre nawr, Jess, falle bydd rhai pobl yn meddwl beth yw gofynion y gystadlaeth yma. Sonia chydig bach am sut maen nhw'n dewis y par ym mhob bryd. Mae'r bryd champion yn gorfod dod fewn o bob bryd, a wedyn mae rhaid chi dewis un i matcho o'r opposite sex. So mae'n gorfod, os di tarw di ennill, mae rhaid chi dod ar buwch neu heffer i matcho. Ond da chi'n cael pigo beth bynnag i matcho yr bryd champion. So os oes na heffer di ennill neu buwch di ennill, mae rhaid chi ffindio tarw yr gorau i matcho. Ac y tarw limbs an enillodd i ddosbarth. Wel, y Pencampwriaeth mae'n ddod ygi, y Pencampwriaeth y limbs. A'r heffer yma oedd yn gil o amor iddo fe, felly maen nhw wedi dod mewn. A maen nhw yn bar eithriadol o dda, mae rhai cyfaddu. Yr henffordd yn bar sydd yn dal i tir yn gret hefyd. Maen nhw'n daclus yn dda. Yn wartheg ifanc yn dyn nhw. Ond par, dyna da chi'n chwilio am y fama. Felly os dyn nhw'n matcho, wel... Felly mae'r glas Prydeinig yna'r limbs y henffordd. Hirgorn, Birgorn a gwartheg yr ucheldir. William Hanks. A mae Ann McPherson yn cael sgwrs fach sydyn gyda'r beirniad. Gyda'r stiwardiad mae'n ddrwg da fi. Cyn mynd ati i wneud penderfyniad. A mae yna ddiddordeb mawr o gwmpas y cylch yma. Maen nhw yma ni miloedd nawr. Pen ar y bloc, Jess. Le mae'n mynd? I fi, yr limo. Mae'r limousine yn gymryd i, ond ail, mae'n agos. Dwi'n meddwl, falle mai dyna yw'r pentos mwyaf iddi. Yw chwilio am yr ail. Pwy sy'n cael y gil wobr? O, ne. Ond y glas Prydeinig sydd wedi mynd â hi ar gil wobr i'r limousines. Wel, llongyfarchiadau i'r glas Prydeinig wedi dod i'r brig. Ar dderchog iawn. Ac mae'n dipyn o stori achos yr un person sy'n berchen y fyw glas a'r tarw glas. Waw. Sef y teulu Watret o Dumfries yn galw ei yn yr Alban. Felly llongyfarchiadau iddyn nhw. A twyd, maen nhw werth i'w gweld hefyd. Maen nhw yn oedd hi'n mor agos yn dweud. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Y glas Prydeinig felly wedi mynd â hi. A'r limbs yn mynd ar gil wobr. A Jessica, diolch yn fawr i ti am dy gwmni. Oes, diolch i chi. A dyma chi Pencampwriaeth Fitzhugh. Ali Jackson, I believe, is it? Yeah.
How you doing? I'm good. How are you doing? Hey, good. Aye, good day. You're over the moon. Aye, brilliant. No, And brilliant. you are now then, I believe, the stockman for the owners? Yeah. Came down from Scotland. Well, no, actually, we came down from the Yorkshire show, direct from there. So who owns the cattle? Kevin Wattrett, Sioe View. And the same owners won this championship back in 2019, last time the Royal Welsh was on. What a story. I know. Mother and daughter, mother and son as well. Wow. No, it's good. It's good. Makes it all worth it. They are tremendous cattle, and you've got a Welshman in here as well, involved in the success. Rhys Millichap, llongyfarchiadau i ti, boi. Wyt ti'n arwen. Wysio ti wedi cael dy dynnu fewn i'r sefyllfa yma, de? Fi wastad yn. Pam bo hon wedi ennill? Beth sy'n ei mor arbennig, boi? Sy'n gwybod, maen nhw'r un siap, maen nhw'r un hyd a so, coesau dda dyn nhw. So, na ni foch iawn. Mae eisiau peswch fyd. O, ydi. Mae eisiau fodca ni. Da iawn wir. Ei, maen nhw werth i weld. Llongyfarchiadau mor iawn. And enjoy the celebrations this evening, Ali. We'll still sheep the show at 5 o'clock, so plenty still to do. To celebrate afterwards. Llongyfarchiadau.